placer culposo, George Michael, es un gran disco. Este lo compré por recomendación de un amigo, de mi amigo Pirilo, lo tenía en vinilo. Y yo le decía, ¿qué haces con ese disco? No, Richard, está buenísimo. Bueno, lo escuchamos en su casa y fui y lo compré al otro día. Realmente es un discazo. Descubrí un montón de cosas que de Michael. No las que ustedes piensan, sino que otras cosas buenísimas de su capacidad artística y como músico. Él hace todas las programaciones de bajos y baterías. Es un disco muy lindo, muy lindo. Y está bueno. Pongo estos dos discos como los más nuevos, porque los compré el mismo día y los escuché el mismo día. Y son músicos que a mí me encantan. El de Lana podría estar cerca de lo del placer culposo, pero realmente la carrera que está haciendo Lana del Rey a mí me interesa mucho. Me gusta mucho la música y los climas que logra y cómo canta, la producción, todo. Y Dead Weather, bueno, yo soy fan de Jack White, ya tenía el primer disco de Dead Weather cuando salió, que toca la batería de acá. Y está buenísimo, me encanta. Este ya sé que lo tengo, o sea, ahora ya estoy seguro que no lo voy a volver a comprar, excepto para un regalo para un amigo. Pero hubo una época que lo compraba cada vez que lo veía porque me parecía que no lo tenía que comprar, que no lo tenía. Y no sé, porque creo que fue una época de mudanzas, separaciones, todo eso. Me encanta, es un disco para tenerlo realmente. Es un disco de base educativo, digamos, de Velvet Underground con la tapa de Andy Warhol y grande Lou. Iggy Pop. No lo puedo tirar porque no está. En realidad es un disco, tengo esto, lo tengo bien, acá está el disco, pero la caja vacía no la puedo tirar. No sé por qué siempre vuelve al mismo lugar, al lado de la hermanita que está rellena. Es un lindo disco de Iggy Pop, no es de los mejores, pero es un disco que me gusta mucho y se ve que se me quedó adentro de un equipo, adentro de un auto, no sé dónde fue, pero siempre estuve seguro de que lo tenía hasta que un día abrí y no estaba adentro, no sé a dónde fue. Y la caja, quedó la caja.